Adingdoh jouse le atousen taona iman u chu Pathen in ihung vil nadiu hi natao u ahi. Ihung vil kit taleu, Christmas masang khat veve ihung vil u le anop di dan ta itao nau hi chu na. Ahile Pathen in janlhah chun Gabriel thuthah in ahung in. Nilhah langa hin, jingkah in hi pung 3, pung 4 langa chu kaneh u ahin. An kaneh chai hin kalut tong u ti tabanga chu kot kaga hon le, room a chun anam tan. Evangelist pun a receive in, ahoupi in, chua chun hitin asei in, Hatchungnungna Pathen in eihin sol Gabriel vantil kahi. Nangho kipana le nangho kigotna mantam, kagotna mantam chunga chamlen sah ding le Hatchungnung Pathen ngailutna khonte in ahaimil thei pon. Hiche hung vilna dinga amatah hung kit ding thu phongdoh dinga eihin sol vantil kahi. Hiche ni chu ni thum ni teng le amatah pung khat le nangho ngailut chate vil dinga nachung uva kipana, chamna le lungmonna thupha ahoupi Hatchungnung Pathen amatah kamtah a nangho vil dinga hung ding. Hiche hetsah dinga hung kisol Gabriel vantil kahi. Pathen thangvahna aphat chu date 4/12/2025, Thursday, 1 PM. Akhuti le, tu iphat nu, jingkah iphat nu te kitoh chan a ikiman thotho diu ta. Kimalhun kim le pung 10 langin kipan le ti chu deisah ahi. Hiche ni le hinna pung 1 na thuphon um ding jeh chu, eihon hilanga program hi pung 10 a itol pan hung ngai ding. Hung malhun jep u hitin. Chule gamla leiya u le nao tampi jin hung hon jong an lap chat nu chu akidan dan hina. Akipah di dan u ta lampi a network neilou ho chun hepouvin tin amu a hin kho hetlou diu ahitan. Date 4 pung 1 le, Pathen a kamchang a u a, achate angailutna mite vil dinga hung ding ahin. Taona tathona na kigou hitin, hiche nikho eiho dinga lhunkim ni, date 4 nikho gantha ni, changlhah hun ni jong ahi paipai in, athupi behseh in. Changlhah jong haosapin jan hi chun aga hehsah in. KG 100 le KG 30 kaheh e atin. Lhom isah u jongle in in nana KG 5, KG 10 nan heh uva nan pu be thei u ahin. Hitia chu nomtah a Jesu Christan achate angailut te, hi leiset a hunga avil ni, eiho lhatdoh dinga hung pen nikho chu kipah tah a iman diu ahi. Janhi khat vin ilang jong visit ahungin, lim kakikap uvin koi hi kana hepon. Pu DC Lunminthang loinu chu ahungin, hilai khun lim kakikap uvin, ache nungin kalim kikappi nu chu koi ahi de o kati le, kan kuten Pu Lunminthang loinu ahi atiuvin. Amaho jong kipah tah a laimun hung uva, ihung vil uva, jet le ve u le nao jouse hung jao cheh ding jong item uvin. Ajeh chu anom chan Kuki nam mite Pathen in eikou ahi jeh a chu. Thuphon nahi a nang Christmas ding jongle anom chan inam pumpi a hung dingin Pakai minin temna jong kahin nei uve, kakipah e.